Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Мӗнпур чӑваш ачи Трубина Мархвин хайлавӗсене вуласа ӳснӗ. 1902 ҫулта Куславкка районӗнчи Куснарти пуҫламӑш шкултан, ун хыҫҫӑн Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ хӗр ӗмӗрӗпех тӑван шкулӗнче учительте ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах ача чухнехи Мучар йышши паллӑ повеҫсемсӗр пуҫне сӑвӑсемпе пьесӑсем те ҫырнӑ. Куснарта чӑваш ача-пӑча литературин амӑшӗ пулса тӑнӑ Трубина Мархви ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Ҫак ҫуртра чӑваш литературинче палӑрнӑ Трубина Мархви кил-йышӗпе пурӑннӑ. Синкерлӗ пулнӑ ун шӑпи. Татьяна хӗрӗ ачалла вилнӗ. Николайпа Борис ывӑлӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ. Ку урам халӗ Трубина Мархви ячӗпе хисепленет. Ҫыравҫӑ ятне ҫитӗнекен ӑру пӗлсе ӳстӗр тесе куславккасем нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫыравҫӑ тӑрӑшнӑ ӗҫӗ сая ан кайтӑр тетпӗр. Ачасем пӗлсе ӳсчӗр тетпӗр. Ҫын тӑрӑшса ҫырнӑ, ӑруран ӑруна пыракан йӗрке талса ан юлтӑр тетпӗр. Трубина Мархви саккӑртах ашшӗсӗр юлнӑ. Виҫҫӗмӗш класра чухне Куснар шкулне Иван Яковлевич Яковлев килет. Пӗчӗк Мархван ҫитӗнӗвӗсене кура ӑна Чӗмпӗре вӗренме чӗнет. Вара хӗр унта 1903, 1909 ҫулсенче пӗлӳ пухать. Нарспи поэмӑна тарӑнӑн тишкернӗ литература критикӗ Юрий Артемьев профессор каланӑ тӑрӑх, Константин Ивановпа Трубина Мархви хатӗрленӳ класӗнче пӗрле пулнӑ. Пӗрремӗш хайлавӗсене Иван Яковлевича кӑтартнӑ. Куснар мӗнпур чӑвашшӑн Кӑнна Кушки, Сиктӗрме, Слакпуҫ пек сӑваплӑ вырӑн пулса тӑмалла, терӗ филологи докторӗ. Республикӑри профессионал писательсен союзӗн ертӳҫи Геннадий Максимов шкула Трубина Марфи ятне пама сӗнчӗ. Хӗрӗх ҫичӗ ҫула яхӑн вӗт-ха вӑл, ҫав шкултан кайман вӗт-ха вӑл, вӗрентсен ачасене. Вот. Тӗлӗнмелле вӗт нумай 47, 50, 50 вӗт, алла ҫитнӗ пекех. И ҫав вӑхӑтрах мӗн чухлӗ кӗнеке Мӗн чухлӗ кӗнеке ачасем валли тӗссӗр калаҫнин ача-пӑча литературин шӑпах ӑна йӗркелесе яраканни те классика тесех ӗнтӗ пӗтӗмӗшле ахальтен каламаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах туйӑнать, вот эсир ӑна хисеплени ҫакӑн. Районти шкул ачисем хушшинче ҫыравҫӑ пултарулӑхне халалланӑ ӑмӑрту иртнӗ. Ун хайлавӗсем тӑрӑх ӳкернӗ ӳкерчӗксен куравне йӗркеленӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене районти вӗренӳ пайӗн ертӳҫи Ираида Ларионова тата Чӑваш профессионал писательсен союзӗ Хисеп хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Шкулта чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ ертсе пынипе литература пӗрлешӗвӗ те ӗҫлет. Унта ҫӳрекен ачасем мухтавлӑ ентешӗн сӑввисене ӑста вуланӑ пекех поэзи вӑрттӑнлӑхӗсене те алла илесшӗн. Ял ҫыннин нушипе пурӑнсан кӑна халӑх психологине пӗлме, ун пурнӑҫне тӗрӗс те витӗмлӗ ҫырса кӑтартма пулать. Шупашкарта та хисеплӗ вырӑн тупма пултарнӑ Марфа Дмитриевна тӑван яла таврӑнас тенӗ, хӑй кунта кирлӗрех иккенне ӑнланса ӗҫленӗ, терӗ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Васильев Раҫҫей тава тивӗҫлӗ шкул учителӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ Трубинан кун-ҫулне хакласа. Килнисем хушшинче унӑн урокӗсенче ларнисем те, Куснар шкулӗнче пӗр вӑхӑтра ӗҫленисем те пур. Иван Яковлевич Яковлев вырӑн вӑхӑтӗнче тунӑ шкул, птик школ ҫеҫ пулнӑ-ха та о. Канцеляри те птика пулнӑ. Эпир начальник класс учительницӑм мӗнле-ха Марфа Дмитриевна курас тенӗ. Курман вӗт-ха эпир ӑна, вӑл ялта ҫӳремен, тухса. Он выльӑх-чӗрлӗх пулман, питӗ занятый пулнӑ, шкулта вӗрентмелле. Вара пӗрмай ҫырнӑ вӗт-ха килте. Ӑшӑм домработницӑпа пурӑннӑ. Лӑпкӑ та типтерлӗ хӗрарӑм пулнӑ май ачасене вӑл пӗлӳ парассишӗн чунне парса тӑрӑшнӑ. Тӗрлӗрен уроксене интереслӗ ирттермешкӗн, пурне те хавхалантармашкӑн унӑн хӑват ҫитнӗ. Ункӑ класӗнче, урокӗнче шӑна вӗҫне илтӗннӗ. Чӑнахах та кунпала савӑнмалла. Мӗн тесен, йӗркеллӗ, типтерлӗ вӗрентекен ҫынна итлес килет, унтан пӗлӳ илес килет. Трубина Марфи 1956 ҫулта ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Енчен те вӑл пӗр ҫул маларах чӑн ҫӗре кайнӑ пулсан Сӗнтӗрвӑрри районӗн масарӗ ҫинче канлӗх тупатчӗ, тет сӑмах ӑстин еткерне тӗпчекен Сергей Утемов, район пуҫлӑхӗн ҫумӗ. Куснар шкул директорӗ Владислав Шмелев ачасемпе ҫыравҫӑ вилтӑприне тирпейлесех тӑратпӑр терӗ. Палӑкне 30 ҫул каялла ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине паллӑ тунӑ чухне лартнӑ пек астӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров.